Tripura hani chini borok dopharok Kaitor je tong hwnwi sai si manya. Haino chini borok dopharok twmano khunu mole mwtai, 14 debota hwnwi khunui tongmani. Abtwirok mungsa jaga bo Kaitor bai kwdalmani kwrwi. Borok wngkha mwtai hayani bodol. 14 debota o chwng nugo, thunairok, bonirok, burasarok, swkalrok, hwnkhe chibuk mwtairok. Aborok chini borok munisoni jibon, chini pholano borok mwthang manani kunu lama se kwrwi. Siyani bagwi lama korojak chini borok dopharok. Tini Subrai Jisu Khristono siniyani bagwi chini borokrok kwlwkkha. Kwlwkmani karonno Adam bai Hobani hoite arombo khlaiwi Soitanno boni kokno nagwi lama koroi phaimani. Ta porjonto chini borok dopharok o lama koromani yak theke phiyokjakliya. Jisu Khristo swngcharo phaikha. Bo tini age kokthai tongmani. Tini mangwi phaikha. Mangwi phaiwi kwbangma Israil dopharokni thani-o bo kok pir phaikha. Kaitorni soidomni samung bo tang phaikha. Mokol nukyarokno mokol nukrokha. Kwthwirokno sosakha. Khorarokno himrokha. Bobarokno kok sarokha. Nathongrokno khwnarokha. Omo twi hai khe soidomni samung tang phaikha, je bo Kaitor hwnwi borok munisoni thani-o bo prokash khlai phaikha. Haini bagwi Subrai Jisu twma hi saba, horsa Nikodim phaiwi Jisu bai malai phaikha. Nikodim wngkha Israil, Judiyarokni bisingo bo khoroksa bokhorok. Jisuni thani bo phai sophaikha, "Hodakra, ang nono sai mano, nwng chuknohani phaimani borok. Haiya khe o swngcharo soidomni samung tangmanai kebo kwrwi. Bahai khe khlai khe ang mwthangjaknai?" hwnwi Jisuni thani-o swngphaikha. Jisu bono sakha, "Nwng aswk borok chakra wngwi nwng tak porjonto de sai maya kho bahai khe mwthangjaknai hwnwi? Nwng mwthangjaknai no hwnkhe nwng Pha, Sajla, Phola Kwtharni mung bai nwng baptisma mananai. Nwng achai kwtal ma achainai. Nwng achai kwtal ma achainai. Ang aswk chakrama bahai khe ang achai kwtal achainai?" hwnwi Nikodim bono proshno khlaikha. Na, achai kwtal achaimani wngkha nwng Pha, Sajla, Phola Kwtharni mung bai twi-o nwng baptisma mananai. Baptisma naha khe nini oro je mwtai hamya tongmani bo nokharwi thangnai, nini dehoro phai Phola Kwthar phai haphainai. A Phola Kwthar se nono sorgo raijo twlangnai. Boni sara kebo sorgo raijo thangmanani o swngcharo sombob ya. Hwnkhe omo tei hai khe chini borok dopharok takbo mwtai hamyarokno khunumwi tongo. Jekhane Jisu Khristo achaiwi oroni Judia bongsorok se, aborok se tini hai tongkhe chini 200, 2000 tini 20 bosor wngwi thangkha. Bororok takbo Kaitorni thani kha kiphilwi phaimaya. Aboni Kaitor de borokno bo khao kok sai wngkha, naki borok de uansukna, chini dopharok de uansukna naina rwngya wngkha. Sabo swngchar Ishwar? Sabo Ishwar o swngcharni? Chwng Bible-o nugo, John Baptist jokhon o swngcharo phaiphuru, boni thani-o baptisma nana hwnwi thangnairok chwng nugo, tax collector rok, besarok, aborok se John Baptist no aro bwkha poriborton wngwi borok boni thani o baptisma nana thang. John Baptist bo kok pir phaikha, "Norokni kha kiphildi, sorgo rajyo sampa kha." Johon hasing pathoro bo o kok samani ni kok khna baiwi bororok bwkha philjak baikha. Philjak baiwi boni thani o baptisma nana thang baikha. Kintu chini dopharok tabukbo baptisma nanani to dure thak, kwthwini baptis nalai tongba, kwthangni baptis chini bororok tak porjonto nana rwngya kho. Haino chini bororokno, dopharokno chwng bahai khe Kaitorni thani twlangma thangnai, twlangwi mannai, aboni kotokgwlwi chini borok dophao, chini pastor rok jara chongjak tongnai rok, pastor rok, evangelist rok, father hin hwnjaknai rok, borok chini borok dopharokno, borokno kaham khlaiwi, borokno Bible ni record no thik babe, sothik babe borokni thani chwng prokash khlai manliyani bagwino chini borok dopharokno chwng twi phai manliyano hwnwi chwng ma kha. Karon chini bororok sorgo rajyo manani bagwi mwtai hamyarokno khunugwi se mwtai, sorgo rajyo thangnai hwnwi uansugo. Pindu rogwi Ganga thangwi Goira mwtaino khunugwi swkal jwkmano pun tanwi chagwi chini bororok aswk khlai bosor ke bosor, jug jug phaimani, abo bai kuno din chini borok dopharok poritran maya, tai borok kwthar, phola kwthar maya, borok sudu takjak mwtairokno khunuk kha kha khe borokni thani sema phaio, pun tandi, tok tandi, misi tandi, omo twi hai tanwi borok puja parbon khlaiwi, omo twi hai khe chini borok rok rap ragwi, bikhra ragwi ma tongo. Kaitorni ashirbad phaiyani bagwi, Kaitorni hamari phaiyani bagwi chini bororok kuchuk kasai maya. Uansuknani shokti kwrwi kha, phan kwrwi kha, emon sumsok o kwlai kha, emon pap o chwng thangwi sok kha, je pap chini borok dopharokno tai kuchugo tisanani manya, chini poritran kwrwini bagwi chini dehor gyan phailiya, chini dehoro buddhi phailiya, chini borogo chetona phailiya, chini borogo rang ri kasaliya, mai kasaliya, chini borogo unity phailiya. Ha-o, je ha-o chwng rajukto khlai tongo, o ha kwma kha, rajyo kwma kha, dopha kwma lai kha, sak bai sak kwthalai maya kha. Jekhane Ishwar kwrwi, jekhane Ishwar kwrwi, oroni kuno dino bo thansa wngmaya. Jekhane Ishwar tongo, oro se thansa phaio. Je jaga Ishwar tongo, oro se gwnang phaio. Je jaga Ishwar tongo, oro se buddhi phaio. O swngcharni ha sakani, nokha sakani, je somosto soitan mwtairok bai chwng juddo khlaiwi, Kaitorni mung bai, Subrai Jisu Khristoni boni mung bai chwng juddo khlaiwi chwng joy mangnai. Hakhe chini Tripura ha-o chini borok dopharokno Subrai Jisuni thani twi phaiwi borokno sorgo rajyo thangnani lama chwng prostut khlaima tongnai. Aboni bagwi chini dopharok tini Jisuni oro phaithai tongo. Jekhane Ishwar tongo, o jaga chini yasku songwi surinani nango. Haini bagwi chwng phaibaidi, chini takhuk bukhukrok Subrai Jisuni thani phaibai sidi, hamari na phaibai sidi, norokno somosto pap theke norok mukti ma sidi, sorgo rajyo thangnani bagwi jotono phai chwng prostuti na bai sidi. Karon second coming saphai tongha, Tripura prithibiro Jisu Khristo bo second coming ha, mol pailha. Ano Subrai Jisu sao, 29 ni August 2017 o Kaitor sakhlaikha, mol pailha. Ani bumung khe ang tak saliya, ani bumung khe omo hai suron ya, phona sabdan wng sidi mol pailha hinwi sao. Hwnkhe Bangla kotorma phaikha, hakhe ha didak kha, Omo tei hai khe Kaitor phunuk kha. Kajaino mol khe saphol ha, mol pail ha, haino tini prithibiro bibhinno rokom prakritik durjog, bibhinno rokom phai sok pail ha, chachara rok phail ha, bula ebo naisok lai maliya, juddo bigrohoni dhamama tabuk phai sok pail ha, mol pail ha. Haino phaibai siri, haino Kaitorni thani jotono takhuk bukhurok phaibai siri, Kaitorno lob lai sinai, suri lai sinai, san lai sinai, bilai sinai, ang surina arambo khlai sinai, norok joto dopharokni bagwi. Sal tal athukri swnamnai, chwngno hamjaknai, chukni ha bai swngchar swnamnai, maya gwnang Apha Kaitor Nazarethni Subrai Jisu nono chwng lobo. Nwng age mang tongmani nwng bahan bwthwi khlai swngcharo phai, borok mwnwiso bai nwng kwdalwi tongphai kha, mirini oktwi achai phi bugra nono belai khe hambai maya pharo. Nono khunugo, kuti kuti nono hambai tai khunuma janogo, tai nono lobo, jokheno Kaitor chini borok dopharokni khao no kok sasiri. Chini borok dopharokni thani phaimanani phan rw siri. Chini borok dopharok pap khlaiwi, sumsok khlaiwi, chaya khlaiwi, nini birudde bachagwi, soitan, dusta atta, monda attarokno khunugwi, burasarok, Mahadev sarok, Kalirok, swkalrokno khunubaiwi, chini bororok lama korobaiwi rikto hosto wngwi thangbai kha. Nukhung kahamrok nukhung bai kha, chwrai kahamrok nosto wngbai kha, tai ban tun rwlai montro swrwnglai kha, hamya swrwnglai kha, borokno upokar khlaina rwngliya, borokno chubana rwngliya, borokrokno hamjakwi nijeni thani-o toi phainani rwngliya. Haini bang borok dopharokni bagwi o chukhani Kaitor ni thani suri sano, borokno hamari rwdi, ni yak kwthar phologwi borokni khao nwng kok sasiri, ni thani phaimani borokno phan rwsiri, borokno bo jara sara prithibiro jara Khristan takhuk bukhurok jebabe develop wng tongmani hai, chini Tripura hao chini borok dopharok ni thani toi phaiwi bugra nwng borokno khairok jasiri, borokno chuba jasiri, borokno nwng mwthang sidi, ni yak kwthar pholok sidi, nwng borokno chubadi, nono lob manani surinani phan rwsidi, nwng borokno gyan rwsidi, chetona rwsidi, buddhi rwsidi, tai borokno hamari rwsidi. O chukhani Kaitor, nono chwng surijao chini dophani bagwi, rajyoni bagwi, bugra nwng borokno chubadi, khairokjadi, bugra, haikhe chini borokrokno nwng mwthangdi, kuchugo tisadi. Ekjon bororokno scientist khlaidi chini borok dopharokno, ekjon borokno educated khlai tisadi, borokno ekjon bororokno, borokno doctor khlai swnamdi, borokno principal khlai tisadi, tai borokno engineer khlaidi, omo tei hai khe tai sahittik khlai tisadi, tai borokno bibhinno bhabe kuchugo tisanani bagwi bugra ni thani suri sajago, nwng borokno chubadi, borok chini borok dophano nwng khairok jasidi, chwng bai phai tongphaidi. Joto hamya sitra swngcharo ha sakao, nokha sakao je soitan mwtai tongnairokno Nazareth Subrai Jisuni mung bai bebak norwi rohor bai sidi, tai norwi rohor chwng. Bugra Jisu, nini Phola Kwthar bai Tripura hano kobol phai sidi. Tripura hano nwng kwthar khlai sidi. Nwng tai dusito Tripura hao je mwnak tabuk je poison wng tongmani borok dophani thani o, dopha o, rajyo o bono bebak norwi rohoi bugra naithok Tripura ha swnamwi, kwthar ha swnamwi, Tripura hani singhasono nwng se achuk phaiwi nini proja, nini bwsa bwtwi swnamwi chini borok dopharokno nwng jotono santi tai hamari tai khakchangma rwi tongphai sidi hwnwi mwthang se bugra Jisuni mung bai Apha Kaitor thani suri sano. Amen.